2018. Pan ych chi'n byw mewn lle gwledig fel hyn, mae'ch cymydog chi dal falle 5 milltir lan rhew. Does dim byd mlaen i blant i cwrdd yn chymuned fach ni. Gyda chries i clwb mesu pledon, o'n i'n gwybod bod help i gael yn cyngor Sir Gar, felly nes i cysylltu gyda'r adran Chwarae yn Sir Gar, a nelon nhw helpu fi gyda sustainability grant i gallu dechrau. Dros y blynydde, ni wedi gweld bod gymaint o cynnydd o blant a rhieni yn dod, oedd rhieni eisiau bod yn rhan o fe. Felly nawr, mae 'da fi pwyllgor, mae 'da ni trysorydd, ysgrifenyddes a cadeirydd. Trwy seto lan pwyllgor, ni wedi bod yn ffodus iawn o cael arian wrtho fel cyngor cymunedau. O'n i'n gallu cael y grant Winter Wellbeing trwy'r sir a pethau sy'n digwydd yn yr ardal. Mae mesu ffeil rhywbeth sa'n neud lot o getre. Mae'n slili ac oedd y mesh, so mae'r plant fan hyn yn joio. Weles i ardal tua 7 blwyddyn yn ôl yn nabod neb, a weles i bod hefyd yn advertise hwn ar Facebook, so des i ma a fi drwy'n nabod lot o mamau eraill o'r ardal. Dwi'n wedi joio, oedd e.